Atuassavara juullisiutitoqani 1961-imi Saqqummersuni naqitat ilaat juullimik oqaluttualiaq 1878-imit pisoq ateqartoq Ingeborg imalu aallartippoq. Juulliaqqap ullaaraa illut ilaata qaliata ininnguani qaamaneqarpoq naak suli ullaanermit tarrajukkaluaq. Qaliap ininnguani najugaqarput sulisartukkormiut ininnguit marluk najugaraluit. Ininnguami ippiliukkamut sammisumi nerriviup qaani naneruut ikumavoq. Tassanilu angut issiavoq kaffisugassani kissaaqqik najoqqarlugu. Nerriviup isuani nulia qeqarpoq nipaqarani isigalugu. Tamarmik inuusuttuupput piitsorpalukkaluarlutik peqqissaarpaluttumilli isikkoqarlutik. Inaata nillerneranit kaffisugassaata aalaa siaruartoq igalaavinut ilussutinngoqqippoq orpiusaalersillugit. Nuliata uini artorsarpaluttutut illuni kaffissamminik najoqqaasoq isigiuarpaa. Nuliatalu kiinaani malunnarput nalliginnippalussuseq annilaanganerlu akulerissullusooq. Uiata kaffissani nungukkammiuk tiitorfini illuarpaa nuliilu qiviarlugu. Assammikkut tigupput nulialu uimi uppataanut ingilluni qungasiagut eqippaa. Taama issiatsiareerlutik uiata nulii illuartippaa oqarluni: Unnugu juulliarassaaq. Nuliata akinngilaa. Uiali aperaaq: Unnummummi sutugassaqarpugut? Nulia akinngilaq. Uia oqarpoq: Uanga pisuunngilanga. Sulilluaraluarpunga, akissarsiarli mikivallaarpoq. Naalagarisara ullumi orninniarpara, akissarsiara qullarsinnaanngippagu allamik suliffissorsiorniarpunga. Nuliata assaa tigullugu kunippaa, uialu nangippoq: Karoliina, kissaatiginnaraluarpara meeqqat ilisimassanngikkaat ullumi juulliarnera. Meeraqarneq nuanneraluaqaaq piitsuugaannili. Tamaanga killillunilu nipangiinnartoq nuliata oqaasii uiguai. Taamaattoq pilluaqqussutaapputtaaq. Taamaalisullu taqqama meeqqat oqaluppalulerput ininnguup aappaanit siinitarfigisaannit. Taqqamani Koorit takisuut anginngitsut marluk ipput, tassa Kristiap Ingeborgillu siniffii. Pingajuannilu ippoq niviarsiarannguaq kajortunik isilik angajoqqaani takoriarlugit oqalorussartoq illapalaarlunilu. Marluullutik sikiffigalugu assatik paarlappaat qinullutillu. Uialu oqarpoq: Maanna anisariaqalerpunga. Taamalu oqarluni inip aappaanut anillappoq. Nuliata aperaa: Qaqugu angerlassavit? Akivaa ualip ilaa: Sapiiginnaralli naalakkatta ikiussajunnarsivatigut. Nuliata pilerpaa: Kruut siumorniarfigilaarsinnaanngiliuk? Kinamiuna taanna herr Kruut? Illorsuarmi tassani init quleriit pingajuanni init marluk najugarai. Nuliaasumullu qaliani ininnguamiittumut sulisartup nulianut inini paaritippai. Taassumalu suut tamaasa taassumunnga isumagai. Taamalu sulisarnerata ilaqutariit taakkua akissarsiarisartaganngui tapersersortorujussuuai. Misinnaqisumik kiffaartuussaa tigumatoqaaq. Imaannerugunanngikkaluamik aningaasaritunermit unali pissutaanerugunarpoq kimulluunniit asannittuunnginnera pigissaarutiminik tunisissalluni. Ilagisaqaranilu ilisarisimasaqanngilaq. Imminut mattusimasutut ippoq atuagaatini kisiisa sammisaralugit. Namminerlu inuulluartuunngivilluni sipaartuuvoq. Juulliaraq aqaguttoq Kruut inimini issiavoq atuarluni. Unnoqaaq inaalu nillertissimalluni tujorminarpoq. Isaanit nalunanngilaq qasusoq soqutigisaqanngippaluttorlu. Sipaatsunnissaminit aliasunnissaminilluunniit ungajissutut illuni. Utoqqartut najoruminanngitsutut isikkoqarpoq ukiuminik 50-it qaangersimanngikkaluarlugit. Nikuippoq natermilu saqisaarluni. Allaffinilu uniffigalugu tassani qulleq ikumasoq. Qulleq tigoriarlugu assilissamut iikkami nivingasumut naleqqiuppaa. Assiliarlu tassa niviarsiannguup niviarsiaqqalluunniit assinga titartagaq. Saamasunik isilik. Assiliaq qimarluutsiariarlugu tunuppoq qullerlu nassarlugu sinittarfimmukarluni. Atisaajapallariarluni qulleq qamippaa innarlunilu. Sininniaraluarpoq sinissinnaannanili. Siniffimmini ingippoq igalaarlu ilusimasoq isigalugu. Isiginiarlugu isigisorilerpaa Narsaq aputaannarsuaq, tassanngalu naasorpassuit kiattumisut naalluarsimatigisut sikkersitersimasut. Suli igalaaq isiginiarlugu naasut alliartulerput. Kiisa nateq tamaat ulippaat iikkalluunniit ersiunnaarsillugit. Ini malunnarunnaarpoq, naatsiivimmiilerpoq nillerunartorujussuarmi qaammatigissuup ataani. Orpissuit tassaagaluarput. Kanaartaalli sikuullutik. Avalequtaat kusugaallutik. Pilutaallu nittaalaallutik. Qaammatigiullu sikut tamakku pinnersisingaarmagit alatiip naatsiviatut qullerujunnguup allanngortitaatut pinnertigipput. Tassuuna ingerlavoq inuttut ilusilik qaallorimmik nammineerluni qaamasumik akisuttumik ulissimasoq. Taanna unippoq assaalu tigullugu. Oqarpoq: Malinnga. Nipaa ilisarisoraa malillugulu. Taarsivoq. Ilagisaatalu kivippaa. Nunaannakkut aqqusinertigut orpippassuartigullu ingerlatilerpaa. Tamaani aput perserpoq. Anorersuullu Narsami ittut tamangajaasa issuttuuttarpai. Kaavittuliornerullu aput nassatarisaraangamiuk soorlumi qititsiinnaraa. Taamaallutik nunaannaap illoqarfinnguanut pipput. Persarunnaarpoq. Taamaallaat illut qaliaat apisimallutik pujualluuna qummuinnarluni. Aapparisaa unippoq ersigatillu illumut iserlutik. Naasorissaasukkormiut juullisiulerlutik kinertortulersut iserfigaat. Aappaata Groth pilerpaa: Takukkit. Groth aperivoq: Juulliarereerami? Aappaata akivaa: Suli juulliaravinngikkaluarpoq. Juulliaqqalli unnukkuinik qaangiutereersunik isiginnaartissavakkit. Ini iserfigisaat pinneqalunilu najoruminaqaaq kissarsuut kissarluaqaluni. Angut nulialu nerriviup isuani issiapput, meeqqat pingasut kiffat angutit marluk arnarlu nukappiararlu nerriviup tannerani issiallutik. Kinertussatik qalarlaaviit mamarinnguatsiaqalugit nerivaat nipataqaatik. Taava nersutip neqiminersua siataq eqqunneqarpoq. Viinit kimiitsut puiaasat marluk eqqunneqarput. Immiartorfinnullu nerutukkaanut kuiorarneqarlutik. Naasorissaasup imertarfini tiguaa kissaassillunilu: Juullisiorluaritsi, tamassilu iluanaarlusilu peqqinniarisi. Naasorissaasullu kiffaa nersutaateqarnermi ikiortigisaa oqarpoq: Qaa, tamanna kasuussutiginiartigu. Naasorissaasorlu oqarpoq: Qaa, Guutip aqqani. Tassunnaassisup ilagisaata aammeerpaa aallaruteqqillugulu. Taggariinnarsuanngoqaaq. Takusassaqaranilu tusagassaqanngilaq. Ilaannili orpippassuarnik qulaataqarsorisarpoq. Isikkaminnik, tummangajakkaminnik. Tassanngaannaq ittuppaluk tusarpaa qilallu erseqqissilluni immamiilersimapput malialaartumi. Ungasissumi qaamarngit ersipput qanilliartuinnarlutik. Umiarsuaq takuaat umiarsuarmiilerpullu kisarsimasumi. Ataani initaanit pisorpalummat aterput, tassaniipput umiarsuup naalagaa umiarsuarmiullu orpiliannguaq kaajallallugu. Umiarsuup naalagaata imertarfini kivippaa oqarlunilu: Umiarsuup inui, juulli illuvullu nuliavullu meeqqavullu tassaniittut kasuussutiginiartigik. Guutillu umiarsualimimmut apuulluartikkilisigut, orraavallaarnata kaassallu allunaasartaannik qileruttoorata. Juullisiummik atuiniarta. Aappaata Groth aallarummagu juullisiut immap qulaagut akisuarpalaalereerpoq. Aapparisaata Groth aperaa: Juullisiornermik taama nuannissusilimmik siornagut atuisimavit? Groth akivoq: Aap, qangarsuanngorporli. Aappaata oqarfigaa: Misissoriarit, makku ilisarinngiligit. Misissugaani avataa kaajallalluni orpiippassuaqarpoq. Qaammatigiup ataani takuneqarsinnaapput nunaatilissuup illorsuaata napasuliartai, aanalu nunaannaap illoqarfinngua, oqaluffia qummut takisuumik napasuliartalik. Maanna palasip illorsuata naatsiiviatiguulerput. Tamanna ilisaraajuk? Aapparisaata aperaa. Groth akivoq: Tassa meeraaffiga. Aappaata akivaa: Taamaappoq. Grothilu nangippoq: Aana qattuneq iliveqarfiup sanianiittoq. Aana orpiippannguit nuannariartarfittaat, qassiinik tassaniittarpunga. Aajinnga ini naatsiivimmut aniarialik, maannali matu ussissarlugu matoqqavoq issinnera pillugu. Ikanilu iikkat atuarlugit ruusat naasarput. Orpittaami suli tassa, ukiullu ruusaasa qaqortut avalequtit nakassartissimavaat. Aapparisaata pilerpaa: Qiasunngulerputit. Suli allanik takusaqassaatit. Taava inimut iserput. Palasi nulialu meeraallu inuusuttoq 18-inik ukiulik, niviarsiannguarlu 14-inik ukiulik, orpimmik kaavipput inerujussuarmi. Ataata anaana Ingeborgilu Groth oqarpoq. Taama oqarlunilu uluaasigut qulliit kuulerput. Kinamiuna inuusuttoq una? aperaaq. Qimerloorluariaruk, aappaata akivaa. Uangaana nammineq, Groth akivoq. Aapparisaata akivaa: Illimmiuna nammineq? Ukiut 30 matuma siornagut taama isikkoqarputit. Kaavikkunnaarput. Palasillu imertarfini tigoriarlugu oqarpoq: Knud, illillu kasuussutigilatsigit, aasamut ilinniarnartuunngoqqullutit pikkorissoq. Peerniarta, aapparisaa pilerpoq. Taamaatsiaannaq iliveqarfimmiilerput. Ilivermi qaqortumik sanningasunngualimmi. Qaammatigimmut aqqata allannera kuultiusartikkat ersipput. Grothillu qiasuarpalulluni atuarpai Ingeborg. Taamaalisorlu saagorlusooq ilisarsaanngitsup aapparisami kiinaanut nakkartutut ippoq. Isikkoq inngianartumik qaamanilik kiinaata assiliaq namminermini iikkami nivingasoq assiilluinnagarigaa takulerpaa. Tassami Ingeborgip kiinaa kisianni naalannarsusinissimasoq. Assani taassuma tungaanut isaappaa suaarlunilu: Ingeborg! Taanna qaatsiaannartutut illuni aallarpoq namminerlu Groth malinnaalluni. Taamaalluni naatsiivik taanna sikunik naasulik piffigeqqippaat, taannali aapparisani aanngariartuinnarluni. Nukini tamavia suaarpaa: Ingeborg! Suaallarlunilu iterpoq iniminiilluni Akimini igalaami ukiup naasuusiai qaqortut ittut nipilu matumit akerpallattoq. Aap. Kinaana? Groth aperivoq. Qiviarami takuaa sulisartup paninngua arfineq-pingasunik ukiulik matumiittoq. Qaaqquakkit? Groth aperivoq. Massami, atera taarpallakkakku, niviarsiaraq akivoq. Qanoq ateqaravit? Groth aperaaq. Ingeborgimik ateqarpunga, niviarsiaraq akivoq. Ingeborg? Usiinnamaanna Ingeborgimik ateqartutit. Suavinuna? Groth aperaaq. Anaanamuna kamippatit aqqutitikkamigit kukoqqaatissat ilanngullugit, niviarsiaraq akivoq. Sunaaffa? Iserniannguarit, matu matullugu inerserlunga. Matu matuvoq Grothilu atilersupallalluni. Unipallariarluni nipikitsumik oqarpoq: Ingeborg. Qaanilu patillugu isumassarsinnguatsiartutut oqaqqillunilu: Ingeborg. Taannattaaq ateqarpoq Ingeborg, paasilerpara. Inip aappaanut anipallappoq, tassani kissarsuut ikumallualerivissimasoq, Thielu nerriviup qaaneereerluni Ingeborginnguaq natermi sanianiilluni. Taakkuli soqutiginngitsutut Groth igalaamut ingerlaannarpoq. Issimillu qerrusimammat sinaagut kassuttalillarlugu aatsaat ammarpoq. Ullaaq alianaaqaaq, decembarip seqerna ippiliukkap orpiinut qaqortunut qinngorsimavoq, qilallu tungujuartumik qalipaasersimalluni. Grothip silaannarik ilummut anersaartuuppaa silamullu misissuataarlugit. Nukappiaqqat ilaat ippiliukkap innaagut sisoqarmata aputinillu ammaloqisaanik milluuttarlutik Grothip nuannaringaaramigit assani ersaartannguallaarai. Ingeborginnguup takusani upperisinnaanngajallugit annilaangatigiinnalerpai. Qanoq-aa Groth assamminik ersaartaasoq? Nyboderimi illut arpaliullutik attortaatileraluarpata tupiginerussagunanngilaa Grothip ersaartaanneraninngarnit. Sulili tupigutsanneruvoq igalaaminngaanniit qimaguteriarami assiliaq iikkamiittoq ornikkamigu tigoriarlugu qasseeriarlugu kunissulermagu. Taamaalioreerlunilu oqarluni: Ingeborg. Qularnanngitsumimmi qatanngummi Ingeborgip inuuneqartutut unnuaq saqqummernerata ilorlikkut assut sunniivigisimagaa qularunaarsillugu, qiimmatsillugu, ajunngitsoliornissamullu nakussatsillugu. Ingeborgerpallariarmat niviarsiaraq pisoraluni angerpoq. Angeriarmallu pasitsalluni Groth oqarpoq: Maaniittoqarami? Usimaannaa illit maaniipputit, qaagit. Ingeborginnguup annilaangalaartunnguamik kigaatsumik ornippaa. Grothillu isigalugu nujanngui qaamasut assamminik tagiartulerpai. Pisarnermisut inngivilluni inequinera annilaangatigilaarpalullugu niviarsiarannguup Groth oqarfigaa: Herr Groth, tiissat nillulerpoq. Grothili akiinnarpoq: Soqutaanngilaq, qitornara. Maaniinnerit nuanneraajuk? Ila maaniinnera nuanneqaaq, pingaartumik kissarsuut taama ikumatillugu. Ilissinni qisussaqannginnassi? Ilaanni qisussaqartarpugut, kisianni ullut kingulliit pingasut qisussaqarsimanngilagut. Unnuguli kialaassaagut, anaana neriorsuivoq juulliarassammat. Tassami juulliararpoq, Groth oqarpoq. Nuannaaqaat. Suu, ataatap sukkuarissaqartilluta angerlassamaarpoq. Soqutaanngilaq orpeqanngikkaluarutta, anaanami oqarpoq ikuallassutaasinnarsinnaasoq. Ataata tamatta kaaviinnarumaarparput. Ingeborginnguaq anereermat qatanngummi toqoreersup assinga isiginnaaqqilerpaa. Kingornagut tiitulerpoq sussariunnaarsimasaraluaminik nillortumik. Qaatigiulersoriarluni anivoq meeqqatullu takusani tamaasa nuannaralugit. Illoqarfimmukarpoq tamaani inoqaqaaq orpiliassaqaqalunilu nutaanik qorsooqqinnik. Ataaseq qineriaramiuk kissaatigaa imminukaanneqaqqullugu. Aallaqqillunilu tamalaanik pisiortoriartorluni. Pisiaalu arlaqangaarmata qamutinik kisianni angerlaanneqarsinnaanngorput. Pisiaasalu ilagaat meeqqap siniffiaranngua uaasoq. Namminerlu qamutinut ikeriarluni angerlaallugit. Tamakkorpassuit akornanni issiatilluni eqqarsaamiut imminut quiassuarpoq. Tiumatuutoqarsuulluni tamakkuninnga pisiortorsinnaagami soorlumi immaqa utertoq. Qamutit illorsuarmut tikimmata tupaallaatigineqaqisumik Kruutip nammineq qimussiussiullu tamakkorpassuit Kruutip inaanut majuussorpaat. Pingaartumillu taanna meeqqap siniffeeraa illorsuup arnartaasa oqaasissaqaatigivallaaqaat. Kinguninngua orpikkataarsuaq tappavunga majuunneqarportaaq ingalluni illorsuarmiut alapernaannerat allisaraaq. Meeqqanumi allaat alapernaasilerpat matuersaaserfikkut itsuartortuinnanngorlutik. Takulerujaallu Kruutip hiissiusaq qimusserfigigaa. Init quleriit aappaamiut allamik oqanngillat. Sulinnguakkuluppami. Init quleriit siulliannermiut allermiullu allamik oqanngillat. Tupinnaraluttuaq. Taannannguakkuluk aappalittut iliortoq. Kiilermiullu naqqup ataamiut allamik oqanngillat, putulerpoq. Ualigaa sulisartukkormiuni nuliata nukarlersartik immummik kissartumik qapuusalerlugu nerisippaa qatanngutaasa kaakkujunnguatsiarlutik isiginnaaraat. Taava matu ammarpoq. Meeqqallu nuannaarutigeqisaannik angutaat iserpoq poortuarlu saqqummerlugu oqarluni: Aaku nerisassasi sukkuaqqallu. Meeqqat nuannaarnermit qittasiinnarput. Nulia aperivoq: Akissarsiatit ilagamik? Uia akivoq: Naagga, tamatta juulli pillugu immikkut tunineqaratta. Taamaalimmat oqanngiinnarama. Taava matumi kasuttortoqarpoq, Herr Kruutilu iserpoq. Ininnguamut piitsorpaluttumut ingitsiarpoq oqarlunilu: Utoqqatserpunga nalunaarfigeqqaarnasi iserama. Piumagussili maanna erniinnaq takanunga maleqqugaluarpunga. Taamalu oqarpoq eqqissisimarpalulluni, kisianni aamma aalajangersimarpalulluni naaggaarneqarsinnaanngitsutut. Imminnut isigeqattaateriarlutik malippaat. Matuni ammariarmagu taqqama inimi natermi orpiliaq ippoq qaammareqisunik naneruuteeraqarluni. Nukarlersaat siniffeeqqamut ilineqarpoq. Taava Kruutip sinnatuni oqaluttuaraa. Oqaluttuanilu naavaa ima oqarluni: Siornagut ilisimanngikkaluarpara qanoq nuannertigisoq allat nuannaarutissaqartissallugit. Nuannersorli tamanna maanna pigilerusuppara. Sanasuugutit pikkorissoq nalunngilara. Ukiortaaminngaanniit aaqqissuussivigissavagit illillu illunnut nuullunga. Taava qitornatit isumagisassarissavakka pingaartumillu Ingeborginnguaq. Eqqarsaatigisamami arlaannaaniilluunniit iliussagaluaruma maanna nuannaarutigeqaara. Tamatumunngalu Ingeborg pisuuvoq. Maanna nuannaarniarallarta, kingornagut kinertortorumaarpugut. Qaaniaritsi, orpik kaavinniartigu. Ingeborginnguaq, maanna ersigiunnaarpinga? Aallakaatereerparput juullisiutoqqanit, juullimi atuffassissut, atuaasoq Steffen Hammeken. Taanna 1987-imi immiussaavoq. Maanna aallakaatilerparput juullisiutoqqanit, juullisiutoqqanit tigulaarilluni atuffassineq, atuaasoq Karla Davidsen. Taannalu 1988-imi immiussaavoq. Ullumikkut juullisiutitoqqani 1931-mi saqqummersimasuni imatut qulequtalik atuarneqassaaq: Kunuuteeraq juullimi niuertarfinnut isiginnaariaraluartoq. Igalaap saani issiavimmut seeqqummerluni Kunuutip arni utaqqersuataarpaa erinitsaativillugu. Kunuuti pingasunik ukioqarpoq qitornatuaallunilu. Angajoqqaai piitsuugamik suliffeqarput inuutissaqarumallutik. Angutaa qalipaasumut ikiortaavoq arnaalu nalinginnarnik sullissisarluni. Taamaattumik Kunuuteeqqap perulernerminilli kisimiitinneqarnermit kiisa kiserliorneq sungiulluinnarpaa. Illoqataata arnap utoqqasaap nalligalugu kisimiippallaaleraangat iserfigisarpaa imminulluunniit isertittarlugu. Unnulli manna juulliaraasoq aamma taanna anisimavoq tunissutissarsiorniarluni allanillu juullimut atugassaminnik pisiniarluni. Anisinnanimiaasiit Kunuuti iserfigillatsiarsimavaa tuppallersarlugu pinnguaqqullugu arnaa pajugutissarsisimallugu isissasoq oqaatigalugu. Kunuuti pinngussani qatsuttoorlugit taamaatiinnarpoq. Assiliaatini pinnguarinermit mumikkaluarnermillu kiisa tassa ungalui katatsilerpai. Sakkutuullu aqerlut pingasut imminnut sorsuukkaluarnermit niuiarlutillu taleerutilerput. Aallaasaallu soorunami qangarsuarli taama sumiilernerput. Asulumi kissarsuut qamingaalerluni qiianarsiartuinnarpoq. Aali unnuk manna juulliararsiorlutik eqqissisimaarlutik nuannaarniassagaluarlutik. Arnamimi oqaluttuummani Annaassisunnguup nunamut pinera inuit tamarmik nuannaarutigissagaat. Pingaartumik meerannguit nuannaassasut Annaassisunnguup taama asatigimmatik. Kunuutip pinngussani qatsutivikkamigit nuannarnerussasoralugu igalaakkut itsuartornialerpoq. Ilusimammata itsuarfilioriarluni taannaqa atimini angallattut isiginnaalerpai. Ila inuppassuit. Utoqqaat meeqqallu tamarmik poortukkanik tigumiartut. Suumitaavaaku ila pisiarisimagaat. Immaqa ammalaaraluaraanni. Arraa aajinnga angut orpiliassamik unermilluni ingerlavoq. Uffa kinguninnguani angut alla hiistiussamik ukamartartumik unermittoq. Allarpassuillu ila amerlaqaat. Tassa qularnanngivissumik tamarmik niuertarfissuarni pinnersakkani pisiariortukkat. Ilami anaanap tamakku tassa oqaluttuarisartagai. Ila anaana sumiittoruna. Ila qularnanngitsumik tunissutissarsisimalluni tassa aggerpoq, kaagit qernertut Kunuutip mamarissavii, tassa iipilit qaqqortarissalluunniit pisioriortorsimagai. Taamaallunimi parsiarumallappaa, naak anaanami kisimiilluni aneqquneq ajoraluaraani, aqqusineq ulorianaqimmat. Aasarli kisimiilluni pinnguartaraluarami ajunngimmat isumalerpoq arni parsiarlugu aniguni ajornavianngitsoq. Taamaalluni uninngaannariaraluarami issiavimmit aqqarpoq atisaasiviullu tungaanut illuartillugu. Issiavik tummeqqaviliuteriarlugu kavaajani natsanilu atisaasivimmi nivingasut aqqarpai. Atisalersoriaraluarlunilu taama anivoq. Anigami qiiamerujussuaqaaq silalu qaammassangatigeruttorlugu taanaarlugu. Ikaneralannguaq qaamagaluaqaaq qularnanngitsumik niuertarfissuit ikitersimasut qaamanerisa tallissimanerannit. Inoqaqimmallu arni taakani naapissangalerpaa. Qiianermillu assani patittaallugit uunnassaatigalugit taannaqa qaamanersuup tungaannaanut arpalluni aallarpoq. Kiisamiuna tikillarujaa. Ilalu tamassa niuertarfinnguit sanileriiaat tamarmik assigiinngitsunik pilerinartorpassuarnik nioqqutillit. Pinnguarpassuit suli takusimanngisai amerlassusii, qamutaasat, qitsuit isumaminnik ingerlasartut allarpassuillu. Niuertarfiit ilaat kaaginik sukkuaqqanillu nioqqutilik ingalluni illinnarpallaarujoq. Inuit niuertarfinnut imaaginnavipput meeqqanummi allaat ilanngullutik. Kunuutip niuertarfissuit sarsuallugit allanik eqqarsaataarutivikkaluarluni tassanngaannarsuaq arni eqqaariataarpaa. Inuppassuit taama amerlatigisut akornanni nanissangajunnaaramiuk isumaalugilerunnarsimanilu angerlareersimassaguni taamaalluni angerlamut saaginnarpoq. Angerlarnialeraluarluni puiguippaa aqqusineq suna atorlugu tamaannarsimalluni. Tassalumi inuppassuit aperineq saperlugit arnami oqaluttuuttarmani inupalaat meerannguit kisimeeriaraangata qimarnguttaraat. Ersilerlunilumi tassa. Taamaalluni aqqusineq alla inoqarpallaanngitsoq tikippaa sakattaasussaaruteriarmallu arpattuataalerluni tamaviannguat. Sivitsorianngitsorli kiisa arpannermit qasulerpoq qiialerlunilu sajuttuinnanngorluni. Ila soormitaavami aamma anillarmigami uffa namminerminni taama kiatsererunartigisoq. Immaqa arni isereerluni tunissutissani utaqqisiinnalerai sarliartillunilu arni annaasisunnguamik oqaluttuartoq tusarnaassagaluarpaa. Ataatalu iseriarpat tassa tussiarneq kisiat pilissagaluarpaat annaassisoq inunngortoq allallu tussiutigalugit. Jiisusip meerannguit taama nuannaritigigamigit qanortoruna angerlarnissaminut ikiorniarlini. Naalanngisaarlunilu aninini eqqaagaluarlugu ikiorneqarnissani qularilerpaa. Tassaqaluunniimmiuna juullimi tunissutisissaguja. Tamakku eqqaaleraluarlugit qissasiinnarpoq sallaatsoralannguamik manittorluni atsipaaminillu qullingiartarniarluni. Qasuikkami uniinnarpoq. Aqqusernullu teqeqquani ujarassuaq tikeriaramiuk ingiinnarpoq arni utaqqiumallugu. Ataata taama silatutigigami nalunavianngilaa Kunuutinnguaq sumi nanissagitsik. Ujarassuaq nillernermit iluamik issiavigineq ajornaqaaq. Soorlumi tassa sumik nillertikkiartuaaginnartoq. Arnilu utaqqillugu issianiaraluarluni sinillernaveersaarluni isini soorlu tassa sumik matuniartut. Taamaalluni malugilerpoq ujarassuarmit sisulluni aqqusiniinnarmi issialerluni ujarassuaq iigarfiliullugu. Soorlumi tassa namminerminni nalaasaarfimmi issialluni sinileriartuinnartoq. Immaqami qasuerserluni sinilaaginnaraanni. Sequnngerlunilu unnukkut sinilissagaangami pisarnermisut assani paarlappai tussiullu atualerlugu. Aallartikkaluaannaq sapilerami ilaalu pinnagu naggaserpaa. Jiisusi ornillunga ikiortuinnannga. Tassalu sinilerluni. Misigilerporlu soorlu Jiisusinnguup ornikkaani saamarpaluilluni. Assammi illuanik orpiliaq ikitersimasoq tigumiarpaa, illuanillu illerfiusannguaq sakkutuunik aqerlunik ulikkaartoq. Tassa Kunuuti nuannaarnermit ingasalivippoq. Kunuuti anisimalersorlu arnaa angerlarpoq, poortugaq arnap sullissami tunniussaa nassarlugu Kunuutimut tunissutissani, Kunuutillu puujaaleruni qilanaarnermit nuannaarnissaa kisiat eqqarsaatigaa. Taama, taama Kunuuti peqarluinnanngilaq. Sumiileqaajuna, qularnanngilaq aasinuna isileriarami toqqorsimasoq. Pissai takoqqullugit suaartaraluaramiuk naamik akinneqanngilarluunniit. Kavaajaa Nasaalu atisaassivimmiinngeriarmata annilaajallattorujussuuvoq, sanilertillu arnaq suaarlugu erni apeqqutigalugu. Saniliata aamma naluaa anisinnanili angerlarsimasoq oqaatigalugu. Arnaa isumatsattorujussuuvoq qulariunnaaramiuk kavasseriarluni anisimasoq. Qanoruna taama inoqartigisoq naniniassavara taamalu issitsigisoq. Sanilertik nukingisaarpaa ujasaqatigeqqulluni uimilu angerlaruni uissuuminissaa eqqaasarniarlugu. Arpaloqisaaginnaq aqqusernit angallaviunerit ilaat tikippaat niuertarfissuillu ikitersimasut sarsualerlugit. Naapitatik aperisaraluarpaat nukappiarannguamik taama taamalu atisalimmik takusimannginnersut. Ajornaqaarli nukappiararpassuit taama atisallit amerlanermit saqqumilaarnermillu arlaat kinaasoq paasineq ajornaqaaq. Kunutip arnaa ujaasigaluarnermit kiisa qissaserpoq. Inuillu nalligusuttut ikiorumagaluarlugu uniffigisarpaat. Taamaalluni angutit ilaata oqarfigaa annilaangavallaaqqunagu taamalu ujaasiinnarnani politiit illuanukaqqullugu meeqqat angerlarfissaminnik nalulersut nassaarineqaraangamik tassunnaannaqartarmata. Erninnguit ungasillinavianngilaq. Taanna pueqqornikasiaq kisimi pigaluarpoq. Atagu oqaasera naalaannariassagit. Ujaaseqatimilu tamanna ajunnginnerariarmagu Kunuutip arnaa politiit illuanukarpoq. Taanna ujaaseqataa angerlaannarpoq Kunuutip angutaa tikippat nalunaarfiginiassagamiuk. Takuat, takuat, qaariaritsi, takuat una sinittoq. Nukappiaqqat ilaata pinnguaqatini oqarfigai. Takuat kisikasimmi sinilersimajuatartoq. Immaqaana qiusimasoq. Aa, qiusimanavianngilaq, uumanga nikueriarit. Taku uippoq, qujanakasiguna. Qanoq ateqarpit, sumi najugaqarpit? Meeraqataasa itersaatigalugu taama oqaluffigaat. Kunuuti oqaluttualerpoq niuertarfissuit isiginnaarniarlugit anisimagaluarluni angerlamulli aqqutissi nalulersimallugu. Qasoriarami arni utaqqiumallugu ingissimavoq sinilersoorsimallunili nuannivissunillu sinnattorluni. Meeraqatai imminnut isikkupput. Soorlumi tassa oqaluttuaannaq taama meeraq juulliaqqami unnukkut aqqusiniinnarmi nanillugu. Niviarsiaqqat arlaata inequgitsaateriarlugu angerlaannialeraluarpaa nerisillugulu kialaartikkumallugu namminerminni. Nukappiaqqat annersaata tamanna iluarinngivippaa nalunnginnamiuk meeqqat nassaat qanoq pisaraat. Qanormitaava angajoqqaavi annilaangatigaat. Qaa, politiit illuanukaateriartigu, angutaata tassunga takunianngitsoornavianngilaa. Meeqqat allat tamanna iluarpianngikkaluarlugu annertartik nangarneq saperamikku akueriinnarpaat. Kunuuti isigaarsinermit pisunneq sapermat annertaata taassuma kissumissiuppaa politiillu illuannut aallarullugu meeraqatimi mallukkaanni. Kunuuti qanoq piniarneraanni nalugami annilaangaleraluarpoq parnaarussivimmut pisinnialersoraluni. Kissumiartinilu isussuullugu taamaaliorniarneraanni. Naagga, suneqarnavianngilatit, ajortumik ilimasussanngilatit, kissumiartaata akivaa. Politiit illuata silataannut pigamik suli Kunuuti annilaangakujukkaluarpoq. Kissumiartaata aqqarteriarlugu tasiorlugu torsuusarsuakkut aallaruppaa, matorpassuillu sanileriaat ilaat kasuttorlugu. Matu ammariarmat periallaraat kinaana taqqamaniittoq. Kunuutip anaanaa qiaatigaluni politiit erninnguaminik tammartumik oqaluttuukkai. Una nukappiarannguaq. Matup tungaanit taama oqarpallaannartoq Kunuutip arnaa saaterpoq uissuuminermillu nilliummiitigaluni erninnguani ornippaa pakkullugulu soorlumi tassa tammaaqqinnissaa annilaangatigigaa. Aatsaat tassa torrallalluarparput, politiit ilaat taama oqarpoq Kunuutillu eqqussisaa qaaqqullugu. Taannali naami angumerisassaagaluanngilaq anipallassimagami meeraqatini oqaluttuukkiartorlugit iluatsitsilluarnerminnik. Meeqqallu tamarmik tulluusimaarnermit ingasavipput. Arnaata Kunuuti kissimissiuteriarlugu angerlaappaa, uffa ataata sanilertillu arnaq erinitsallutik itsuartuinnalersut. Arnaata naggataatigut kiisa arpalussukaarutiinnalerpaa ataata erinivallaaqqunagu, tikimmatalu angutaata erninnguani kissumissiullugu iniminnut kiattumut eqquppaa. Orpiliannguaq taavaana ikiteriaannanngortoq. Angutaata annilaanganermit ikitissangajunnaarvikkaluaramiuk taamaattumik maannakkut ikitissallugu innermik ikitsigaluartuinnaavoq. Anaana tiiliorpoq tuaviinnavik. Aa, qangami kissatsikkiartuaannguarsi tiituleramik kaaginik seqquluttulinnik qernertunillu illoqarlutik. Tunissutisiassatik pereeramikkik tussialerput annaassisoq inunngortoq atorlugu. Kunuutilu tussiaqataavoq. Guuti nersorlugulu qutsavigaat erninnguartik ajunngitsumik utertimmagu taamalu nuannertigisumik juullisiortimmatik. Kingorna Kunuuti kisimiilluni juullilersumi niuertarfinnik isiginnaarianngilaq. Ilanngullugu atuarneqassaaq 1963-imi juullisiutitoqqani saqqummersimasuni allaaserineqarsimasoq Palæstinami juullisiorneq. Taanna palasimit Svend Bjørnimit naalisarlugu 1961-imi pisimasoq allaaserineqarsimavoq. Skotlandimiut akunnittarfiata najukkama aninganiisaaniit kusanartumik eqqumiitsumittaarli isikkiveqarpoq. Biibilimi tusaamasaanerluttoq Qooroq Hinnomip ernerisa qooruat aqqusaariarlugu qattunermut illoqarfitoqqap tungaaniittumut akunnittarfiup najukkama sananeqarnerata nalaani illoqarfimmi Jerusalemi sumulluunniit angalaneq ajornanngikkaluarpoq. Ukiunili kingullerni illoqarfitoqqap avataagut Jerusalaat alliartorsimavoq, illoqarfingaatsiarsuaq Jerusalaatoqqap avatinnguani pinngorsimalluni, pingaartumik naalagaaffiup Israelip pilersitaaneragut. Tamatumunali juutit Arabiamiullu akiuuttarnerini Jerusalaat illoqarfinngorsimavoq avitaq. Arabiamiut illoqarfiup pisoqaanersaa pigaat, taamalu najukkat iluartuutitat tassaniittut ilanngullugit pigisaralugit, soorlu Jiisusip ilerrata oqaluffittaa, naalaffissuatoqqap inaa, qarmarlu qiasarfik, upputersortarfik ilaalu ilanngullugit, akunnittarfinninngaanniit illoqarfitoqqap qarmarigalui takusinnaavakka, tamakkunani Arabiamiut sakkutuui, puut sioqqanik imallit assiaqutissiat tunuatungaanni qamasut. Killinnguani ippoq qaqqaq Zioni juutit pigisaat. Tassaniippoq katuullit oqalufferujussuat mattuffiallu. Taassuma napasuliartaani juutit sakkutuui pigaartuusut illutik. Tassannga meterit arlaqanngitsut ipput, Daavip ilerrata inaa aammalu nerliivik atoqqaartinneqarmat inersuaq Jiisusip apustilillu nereqatigiiffiat. Zionip qaqqanut majuarniaraanni Hinnomip ernerisa qooruat sangujoraartorujussuarmik aqqutilik eqqaanikorujussuarnillu illukulik aqqutigeqqaartariaqarpoq. Hinnomip qoorua tassa qanga illoqarfik minnerugallarmat Qooroq illoqarfiup avataaniittoq eqqakkat ikuallanneqartarfiat. Taamaattumik testamentitaami Gehennaamik taaneqartartoq anniarfimmut suujunnaarsitsiviusumut assersuutaalluni iluaatsut najugassaannut. Oktoberip naalernerani sialuk piaartoq aallartittaraluarpoq, decembarimili sialussuartarfia aallartilluartarluni. Jerusalemi naapissimavara Arabiamiu inuusuttoq Salem Nazar, Nazaretimit pisoq. Taassumalu kajumissaarpaanga Nazaretimukassaguma arnami illuani illusimaqqullunga. Qimuttuisunut ilaallunga Jerusalem qimuttuisunut unittarfitoqannguanit aallarpunga. Najukkat Biibilimit eqqaasassartallit ilaat aqqutigereerlugit Haifamut pillunga, tassanngaanniit bussinik Nazaretimukkassalluta. Ilaaniuttoqangaarmat siullerni inissaqannginnama aappassaaniilermat aatsaat ilaavunga. Saninniippoq inuarannguaq tyskit aviisiannik atuartoq. Paasiumallerlugu oqaloqatigalugu paasivara juuteq Østrigimit Wienip eqqannguanit pisoq. Tiberiasip eqqaani nunaammik piginneqataalersimasoq. Ukiut 20 tassaneereerluni oqarmat oqarfigaara taava 1941-mi Østrigimit aallarsimassasoq. Sakkutuujugaluarlunigooq qimaavoq angajoqqaani qatanngutinilu juutiusut toqoragaammata juutit nungutinniagaaleruttorneranni. Bussi unimmat aqqarama imarpallaannarpoq, aali Nazaretmut pigatta aqqusinermut aqqartunga. Allatut oqarneq ajornaqaaq marulluk. Ila, ila sialussuartoq. Qattanik kueraasutut iinnavippoq. Erniinnaq takulerpara Salem Nazar qulisap ataani. Taamaattorli masammik nipputivilluni utaqqigaanga. Ornipallakasikkakku qangali biilip iluaniilereerpunga. Taanna angalasimaqaaq Italiami, Tysklandimi Englandimilu, maannalu skotit napparsimaviutaanni Nazaretmiittumi nakorsaasiortuulluni, pissiartaarsimallunilu tassani sygeplejerskit ilaannik Irlandimiumik. Assut inussiarnersaarput Arabiamiullu pisarnerattut tikeraartoq akileeqqusaanani. Aqaguani Nazaretmi takusassarsioqatigaanga. Nazaret puiguttatut itisuutut ippoq qaqqanik ungalusimagami. Oqarfigaanga aajinnga Jiisusip oqaluusia naammaginnginnamikku nakkartitsiniarfiat. Takulerparalu qaarsoq illuatungaa uingajaamik majuariaq akiali innaaqqilluinnartoq. Nazaretip inuisa affaat missiliorlugit kristumiuupput. Inuisa amerlanersaat Arabiamiuullutik, juutit naalagaaffiata iluani eqqissillutik issinnaasut, taamaakkamillu Nazaretmi eqiterussimaffeqartut. Nazaret 40 missaani oqaluffeqarpoq, ilaat nunat assigiinngitsut assigiinngitsunillu ajoqersuutillit pii. Muamaakkullu moskiat ataaseq. Nazaretip tusaamasaassutigineruaa Jiisusip meeraalluni alliartorfigisimammani iluartuutitalianit angalasunit orninneqartartorujussuugami. Oqaluffiit takusatta ilaat eqqartornagit ataaseq taassavarput, tassa synagogip oqaluffianik taaneqartartoq. Naalagiartarfiup Jiisusip oqaluussiffiata inigisorisaatigut sanasimasoq. Tassani nipaatsoqalunilu eqqarsaatinut qullarsimaarnartuuvoq. Altarianiippoq Biibili hebræerisooq mappersimajuaannagaalluni profeetip Isajap allagaa Jiisusip naalagiartarfimmi tassaniittumi oqaluussissalluni atuagaa. Naalakkap anersaata qulangerpaanga, taamaattumik tanippaanga iivangkiiliu piitsunut oqaluutigeqqullugu. Aammattaaq Mariap nalunaarfigineqarfiata oqaluffia tassaniikkaluarpoq, ingitsersimavorli alla angisoorujussuaq sanassallugu, katuullinaasiit Mariap najugaani akissarsiutissaminnik silatusaalinnguatsiartut. Taannagooq kangiani qaninnerusumi oqaluffiit annersarissavaat. Qaarusutoqqamut oqaluffiup ataaniittumut iseratta Salemip oqarfigaanga tassani inngilip Gabrielip Maria nalunaarfigisimagaa Jiisusimik ilumioqalernissaanik. Allagartaali ima isumaqarput: Maani oqaaseq uininngorpoq. Katuullilligooq grækerilerisut allami Mariap puilasuani Maria nalunaarfigineqarfigitippaat. Naasarammut uteqqittussaagama sivikitsuinnarmik tassaniippunga. Inimillu atugassarsereerlunga juullertinnagu Jerusalemimut uterpunga. Juulli siullermik Danmarkip avataani nalliussissavara aammalu nunami kristumiunngitsumi. Israelimi juullikkut ullui nalliuttorsuartut atorneqanngillat ulluinnartulli, soorlumi sumik pisoqarsimanngitsoq. Israelilli naalagaaffiata ajunngisaarluni Jerusalemi kristumiunit suliffiusut naasarammilu ilagiit assigiinngitsut orpiliassaannik pajuppai. Kisianni orpiliarisartakkatta assiginngisaanik tamakku juutit nunaanni naaneq ajormata. Allanilli Cyprasinik taaneqartartunik qorsuujuaannartartuujuartunik taarsersimallugit. Sumulli iseraanni aningaaserivimmut niuertarfinnut allanulluunniit kristumiusut paasineqaraangata ilassinneqartarput juullimi pilluarit. Ilimaginngivillugu Jerusalemi FN-ip sulisuisa ilaanni qallunaatut juulliararsiorpugut qaaqquneqarallarlunga. Tassanilu puulukimik siatartuukkallarujugut rødkålilerlugu, orpiliarlutalu qallunaatut tussiutinik tussiarluta. Katuullit pisarnerattut juulliaqqami unnuap qeqqanut messeqassammat katuullit oqalufferujussuannut Zionip qaqqaaniittumut naalagiariarpugut. Zionip qaqqaa aamma juutit nalliuttorsiortarfigimmassuk naalagiariat ikiorniarlugit nanerussat orpinnut naatikaallugit qaammaqqutigiitigalugit pinnersaatigineqarsimapput. Unnuk taanna kristumiut pigissammassuk juutit sukkulluunniit ikiuunniartorujussuupput. Oqalufferujussuaq inunnik ulikkaavippoq. Messiallu Israelip raatiuagut aallakaatinneqarpoq, aammalu filmiliorneqarluni fjernsynikkut aallakaatitassamik. Saneraani aniinngarnit sakkunik teknikkimut tunngasunik ingasavikkamik Amerikamiut filmiliortarfissuannut eqqaanangajassaaq. Inuppassuit taqqamaniittut amerlanersaat juutiugunarput, katuullit isiginnaartitsinerat paasinngisartik tupigusullutik malikkaat. Taava sassarpoq mattuttoq inuusuttoq, franciskaneriusoq, taannalu oqaluussivoq hebræerisut meeqqamik juullip unnuaani inunngortumik, juutit Israelillu eqqortumik kunngiannik. Minutsit tallimaannaat oqaluussivoq, oqaluussinerullu tamatuma isiginnaartitsinerugaluaq naalagiarninngortippaa. Juullip unnuaani siallinngilaq, ulluni siuliini kuisiinavinnersuit kipigallarsimallutik. Ullorissat qaamaalupput. Biilliimi eqqaamagaluaqaara, araaperilli naalagaaffiannut Jordanimut atasuniippoq. 15 kilometeriinnarnik maanngaanniit ungasitsigigaluarpoq. Ungerutissianilli kapinartulinnik assarsorsimavoq, sakkutuunik aqerlunik tissaluttaatilinnik paarsisulinnik. Naalagaaffiup Jordanip kristumiut biilliimimut iluartuutitaliarniartut killeqarfimmik qaangiinissaannut akuerisaraluarpai, ukiorlu manna 3000-it inornagit Jerusaleminngaanniit akuerisimallugit, arlaqaqisullu aamma peqquteqarluni naaggaagaasimallutik. Ukioq manna Israelimiiginnarpunga ilakka tikippata biilliimiliassamaarama. Pasinnikkajunnersuaq ingasannermit aappassaaneernissannut itigartitaanissara aarlerigigakku. Aqaguani juullimi aviisit biilliimimi juullisiorneq allaatigaat. Tamani tamaanga iluartuutitaliarlutik biilliimimut juullisioriartorlutik tikiussorsimasut 20.000-it inunnginnerarpaat. Katuullit biskoppiat Jerusalemiittoq Sankt Kathrine Kirkemi inunngornerup oqaluffianut attortillugu oqaluffiliaasimasumi unnuap qeqqanut juullisiortitsisoq oqaatigineqarpoq. Inunngornerup oqaluffiani katuullinit grækerilerisunit pigisaasimasumi ortodoksit Armeniamiullu palasii avilualaarput. Oqaluffiullu altariata ataani qaarusummi Jiisusimut inunngorfigititami Mariakkut Juuserfillu Jiisusinnguullu nersutaatillu nerriviata assingi piviusuusiat iliorarlugit katuullinut grækerlerisunut tunngatitaannarmik. Ajoraluartumillu naggataagunngooq katuullit romalerisut katuullillu grækerlerisut palasii pinnaallutik kamaassimallutik. Allattualu taama nangiinnarpoq. Nuna iluartoq taamaattarami iluarnermik uppernermillu ulikkaaraluarluni aammattaaq inuppalunneqartarami. Jerusalemi juulliararsiorneq immikkut ittumik misiginartuuvoq, ima misiginngitsoorfiunnginnami naak biilliimi tikinngikkaluarlugu nunami maaniippunga Annaassisup nammineq qanga inunngorfiani inuuffigisaanilu toquffigisaani makiffigisaanilu tupinnartorsuit pisimaffianni inuit ajunngitsut ajortullu akornanni. Juullerujussuarmi Raakilip qattornanukarpunga Jerusalem kujatingaatsiaani naalaffimmut Jordanimut killingata eqqaaniittumut. Tassanngaanniit kisianni biilliimi asianit iluamik takuneqarsinnaammat. Qattuneq taanna oqaluttuartaqartippaat Mariagooq naatsorsortikkiartorlutik biillimimut ingerlatilluni tassani qattunermi qasuersersimavoq. Taamaattuminngooq ukiut 500-ssaannut ingerlaneranni kristumiunit tassuuna Maria oqaluffiliunneqarsimavoq mattuffittalimmik.